ມາສົມໄດ້ແໝ? ສະຫວັດດີຄ່ະພີ່ນ້ອງ ຂ້ອຍຊື້ມາສົມໄດ້ແໝ? ຜູ້ໃດມັນວ່າ Hi girl. Hello. Yeah. Yes, this is my today and ກິນນ້ຳພິກ my pig pot on the pot and I want to eat it. ພິກບຶບ ພິກບຶບໄໝ? ບໍ່ເດີ បងប្អូន មកហូបបាយເດີ. You don't speak and my it is Khmer bitch bitch, yeah. Yes, my ສະໜອມເຕ yes, my. ແປໃຫ້ຟັງນຳເດີ. ວິ ຫັນໜ້າໄປດູ ເອົາ ຫັນໄປເລີຍ. ເອົາ ແລ້ວພາສາຟິນແລນ ຊວນເຂົາມາກິນໝູກະທະບ້າງແດ່. Today we're eating pork hot pot. ຟິນແລນເຫລອ? ພໍຈະເປັນສຳນຽງທີສາມນະ. ເອົາ ນັ້ນ Tänään me syödään possua tämmöisessä grillijutussa. ເວົ້າຕາມບັດນີ້. Hola, El Salvador, soy Antonia Bosil, con mucho orgullo, representando Tailandia. ເອົາອີກຮອບໜຶ່ງ. Hola, El Salvador, soy Antonia Bosil, con mucho orgullo, representando Tailandia. Tailandia ແມ່ນບໍ່? ວີນາມາກ. El Salvador. ທຸກພື້ນທີ່ມີແຕ່ແກ່ນ ວີນາ ຕ້ອງເປັນວີນາເທົ່ານັ້ນ. Hola, El Salvador, ໂຕເອັນໂຊ ຄືຂະເໝນນະຕົວ. ເອີ ອ່ະ Hola. ພີ່ນ້ອງ. ມອຍມອຍ ມອຍມອຍ ມອຍມອຍ.